Ya mepera ngaha bebere bebere. Kuva dushitse ngaha bino barabara, kuva iyo soko igize ikibazo ikadukwamo umuriro gasha ikatokombera, twe twabaye mu buzima bubi bugoye cyane, bimwe biteye ubwoba. Twabaye mu ruhombo ruteye ubwoba cyane, ku buryo abantu bose baje nko kuri ino barabara, amafaranga yose bahazanye yose yagiye aherera ngaha nyine muri ino barabara. Uno munsi nta muntu agifise agataye avuga yuko ariko arakoresha ngaha. Twasubiye inyuma cyane, kuko nk'akarorero turashobora kudandaza nka 1500 cambure 2000. Urumva upanze cyangwa ukaryamwo, urumva yuko udashobora kugira kubura amafaranga nyene yo kwibesha. Nk'ubu turabona ko isoko isa nk'iyaheze. Nibaza ko umudandaza wese yahorera mu isoko ataryohewe no kuba ari ngaha. Byiza boraba ababijejwe bakadutunganiriza, yego, tugasubira mu isoko nk'uko byari ubwa mbere. Dusaba yuko twokwinjirayo vuba, kubera nk'imvura nk'akarorero ashobora kugwa. Imvura imaze kugwa, bino bintu navyo urana biri ngaha, umva bica vyononekara.